So this is Moya, an ancient monolithic human card figures that can be found on Easter Island, or aka your favorite emoji. Bruh. So I've been inspired by ancient history lately, so today I decided to turn this ancient statue into some cool Doodles characters. And you know what? Let's just get into it. Papi, yo te pate, que tú me haces feliz. Me encanta presumirte, tu amor me compromete. So tía pa' que respeten, yeah, vale más que mis billetes. Y que mi voz lo interprete, yeah. VIP pa' ti, baby, ¿quién lo diría? Todo lo que yo hago por ti, orgulloso diciendo tú eres mía. Tú lo sabes, baby, yeah. Cuando tú me llenas cuerpo, besos, esa sensación tú no la ves, pero que me llena con exceso, más, y más. Eso te tu parte, porque tú a mí haces feliz, me queda presumir, ay de ti. Okay, the pencil sketch is done. The character is looking pretty good so far. Now it's time to ink these characters up with my favorite fine liner. Oh no, I dropped this. Dicen que tú no eres nada, pero te aman si te usan. Le doy lo que ellos dan, no me van a engañar. No quiero más, ya no hay nada que me falta, de amor nadie se muere, y menos las mujeres, porque que no quiero más. Ya no hay nada que me falta, de amor nadie se muere, y menos las mujeres, Antes amaba rápido, no me olvidaba, ahora no recuerdo ni quién él fue. Entre los tiburones es que yo nadaba, ya no me hace nada. Tú no lo ves, no lo cagué, diste mi copa fue. Pero bebé, yo del amor lo perdí mucho interés, pero la coge pasión a darme mucho amor. Quien me quiere como yo. The inking is now done. Now let's choose some color and color this thing up. Okay, I'm going to choose this color. Okay, here's a quick tip for you guys. Always start it with the lightest color first. If you messed up, it's going to be easier to fix the light color with the dark colors. If you start with the dark color, it's going to be harder to fix it with a darker color. And like, what am I saying? Never mind, let's get back into the drawing. Algo real, algo para los dos. Baby, es que no lo ves. Todo el mundo anda en falsas relaciones. Lo que yo quiero tener, sin Photoshop, sin freno, amor del bueno. Lo que ves por internet, eso no es la realidad. Es como si tú maquillas la verdad. Ahora yo pienso que será de nuestro futuro en la sociedad. Ya, vivimos por la crítica. Nuestra vida es pública, ya no se comunica, na. Okay, the face is done. Now it's time to color the doodles. Alright guys, thank you so much for watching. I really appreciate your support. Have a good day, and I'll see you guys in the next video. Bye.